Puellae, laetae. Cornelia et Secunda sunt filiae Tulliae. Tullia et filiae uilam pulchram et ancillas multas habent. Vita filiarum Tulliae est laeta, quod Tullia filias amat. Ancillae Tulliae sunt laetae, quod Tullia est benigna domina. Vita Tulliae est laeta, quod et filiae et ancillae sunt bonae. Ancillae non semper laborant. Saepe, puellae et ancillae ambulant. Tullia est magistra filiarum et ancillarum. Puellae sunt laetae. Puellae Tulliam magistram amant.